Bonjour à tous. Hashtag un jour un poème, j'ai décidé de vous parler aujourd'hui de L'Expiation de Victor Hugo, qui est un des poèmes les plus longs et les plus connus des Châtiments. Un poème qui retrace la défaite de Waterloo le 18 juin 1815. C'est l'appel du 18 juin pour la France, mais plus dans le sens gadin, là, puisque c'est vraiment une défaite incroyable, qui a été d'ailleurs la dernière bataille à laquelle s'est livré l'empereur. Ça marque la fin des 100 jours, hein, c'était le retour de Napoléon en France. Ça a marqué vraiment sa défaite et d'ailleurs sa capitulation réelle, puisque 4 jours après, en fait, il quittait définitivement le gouvernement de la France et disparaissait avec la fin que l'on connaît à Sainte-Hélène. Donc c'est un poème extrêmement long, un poème épique qui est fait de plusieurs tableaux. On sait que Victor Hugo a toujours admiré, en tout cas l'empereur Napoléon, et non pas Napoléon III qu'il détestait. Et donc vous allez reconnaître quelques vers extrêmement célèbres, notamment les premiers, quelques-uns au milieu, et puis bien sûr les derniers. Voilà. Naturellement, vous vous rendez compte que le titre du poème fait que on s'interroge aussi sur le fait que ça soit un châtiment divin ou pas. Il y a toujours ce va-et-vient du poète qui interroge le ciel pour savoir si effectivement cette défaite était ou non un châtiment. Voilà. L'expiation donc de Victor Hugo. Il neigeait. On était vaincu par sa conquête. Pour la première fois, l'aigle baissait la tête. Sombre jour. L'empereur revenait lentement, laissant derrière lui brûler Moscou fumant. Il neigeait. L'âpre hiver fondait en avalanche. Après la plaine blanche, une autre plaine blanche. On ne connaissait plus les chefs ni le drapeau. Hier la grande armée, et maintenant troupeau. On ne distinguait plus les ailes ni le centre. Il neigeait. Les blessés s'abritaient dans le ventre des chevaux morts. Au seuil des bivouacs désolés, on voyait des clairons à leur poste gelés, restés debout, en selle et muets, blancs de givre, collant leur bouche en pierre aux trompettes de cuivre. Boulets, mitrailles, obus mêlés aux flocons blancs pleuvaient. Les grenadiers, surpris d'être tremblants, marchaient pensifs, la glace à leurs moustaches grises. Il neigeait toujours. La froide bise sifflait. Sur le verglas, dans les lieux inconnus, on n'avait pas de pain, et l'on allait pieds nus. Ce n'étaient plus des cœurs vivants, des gens de guerre. C'était un rêve errant dans la brume, un mystère, une procession d'ombres sous le ciel noir. La solitude vaste, épouvantable à voir, partout apparaissait, muette et vengeresse. Le ciel faisait sans bruit, avec la neige épaisse, pour cette immense armée, un immense linceul. Et chacun se sentant mourir, on était seul. Sortira-t-on jamais de ce funeste empire? Deux ennemis, le tsar, le nord est pire. On jetait les canons pour brûler les affûts, qui se couchaient mouraient. Groupe morne et confus, ils fuyaient. Le désert dévorait le cortège. On pouvait, à des plis qui soulevaient la neige, voir que des régiments s'étaient endormis là. Ô chute d'Hannibal, lendemain d'Attila! Fuyards, blessés, mourants, caissons, brancards, civières, on s'écrasait au pont pour passer les rivières, on s'endormait 10 000, on se réveillait 100. Ney, que suivait naguère une armée, à présent, s'évadait, disputant sa montre à 3 cosaques. Toutes les nuits, qui vive, alerte, assaut, attaque. Ces fantômes prenaient leurs fusils, et sur eux ils voyaient se ruer, effrayants, ténébreux, avec des cris pareils aux voix des vautours chauves, d'horribles escadrons tourbillants d'hommes fauves. Toute une armée ainsi dans la nuit se perdait. L'empereur était là, debout, qui regardait. Il était comme un arbre, en proie à la cognée. Sur ce géant, grandeur jusqu'alors épargnée, le malheur, bûcheron sinistre, était monté. Et lui, chêne vivant, par la hache insulté, tressaillant sous le spectre aux lugubres revanches, il regardait tomber autour de lui ses branches. Chefs, soldats, tous mouraient, chacun avait son tour. Tandis qu'environnant sa tente avec amour, voyant son ombre aller et venir sur la toile, ceux qui restaient, croyant toujours à son étoile, accusaient le destin de lèse-majesté. Lui se sentait soudain dans l'âme épouvantée. Stupéfait du désastre et ne sachant que croire,
L'empereur se tourna vers Dieu. L'homme de gloire trembla. Napoléon comprit qu'il expiait. Quelque chose peut-être, et livide, inquiet, devant ses légions sur la neige semée. « Est-ce le châtiment » dit-il, Dieu des armées. Alors il s'entendit appeler par son nom, et quelqu'un qui parlait dans l'ombre lui dit « Non ». Waterloo, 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 morne plaine, comme une onde qui bout dans une urne trop pleine, dans ton cirque de bois, de coteaux, de vallons, la pâle mort mêlait les sombres bataillons. D'un côté c'est l'Europe, et de l'autre la France. Choc sanglant, des héros Dieu trompaient l'espérance. Tu désertais, victoire, et le sort était là. Ô Waterloo, je pleure et je m'arrête, hélas, car ces derniers soldats de la dernière guerre furent grands. Ils avaient vaincu toute la terre, chassé 20 rois, passé les Alpes et le Rhin, et leur âme chantait dans les clairons des reins. Le soir tombait, la lutte était ardente et noire. Il avait l'offensive et presque la victoire. Il telait Wellington acculé en un bois. Sa lunette à la main, il observait parfois le centre du combat, point obscur où tressaille la mêlée effroyable et vivante broussaille. Et parfois l'horizon, sombre comme la mer. Soudain joyeux, il dit « Grouchy !» C'était Blucher. L'espoir changea de camp, le combat changea d'âme. La mêlée, en hurlant, grandit comme une flamme. La batterie anglaise écrasa nos carrés. La plaine où frissonnaient les drapeaux déchirés ne fut plus dans les cris des mourants qu'on égorge qu'un gouffre flamboyant, rouge comme une forge. Gouffre où les régiments, comme des pans de murs, tombaient ou se couchaient comme des épis mûrs. Les hauts tambours-majors aux panaches énormes, où l'on entrevoyait des blessures difformes. Carnage affreux, moment fatal, l'homme inquiet sentit que la bataille entre ses mains pliait. Derrière un mamelon, la garde était massée. La garde, espoir suprême, et suprême pensée. « Allons, faites donner la garde » cria-t-il. Et lanciers, grenadiers, aux guêtres de coutil, dragons que Rome eût pris pour des légionnaires, cuirassés canonniers qui traînaient des tonnerres, portant le noir colbac ou le casaque poli, tous, ceux de Friedland et ceux de Rivoli, comprenant qu'ils allaient mourir dans cette fête, saluèrent leur Dieu, debout dans la tempête. Leur bouche d'un seul cri dit « Vive l'empereur !» Puis à pas lents, musique en tête, sans fureur, tranquille, souriant à la mitraille anglaise, la garde impériale entra dans la fournaise. Hélas, Napoléon, sur sa garde penché, regardait, et sitôt qu'ils avaient débouché, sous les sombres canons crachant des jets de soufre, voyait l'un après l'autre, en cet horrible gouffre, fondre ses régiments de granit et d'acier, comme fond une cire au souffle d'un brasier. Ils allaient, l'arme au bras, front haut, grave, stoïque, pas un ne recula, dormaient, morts héroïques. Le reste de l'armée hésitait sur leur corps et regardait mourir la garde. C'est alors qu'élevant tout à coup sa voix désespérée, la déroute géante, à la face effarée, qui, pâle épouvantant les plus fiers bataillons, changeant subitement les drapeaux en haillons, à de certains moments, spectre fait de fumée, se lève grandissante au milieu des armées. La déroute apparut au soldat qui s'émeut et, se tordant les bras, cria « Sauve qui peut! Sauve qui peut !» Affront, horreur, toutes les bouches criaient, à travers les champs, fous et perdus, farouches, comme si quelque souffle avait passé sur eux. Parmi les lourds caissons et les fourgons poudreux, roulant dans les fossés, se cachant dans les seigles, jetant shakos, manteaux, fusils, jetant les aigles, sous les sabres prussiens, ces vétérans au deuil, tremblaient, hurlaient, pleuraient, couraient, en un clin d'œil, comme s'envolent au vent des pailles enflammées, s'évanouit ce bruit qui fut la grande armée. Et cette plaine, hélas, où l'on rêve aujourd'hui, vit fuir ceux devant qui l'univers avait fui. 40 ans sont passés, et ce coin de la terre, Waterloo, ce plateau funèbre et solitaire, ce champ sinistre où Dieu mêla tant de néant, tremble encore d'avoir vu la fuite des géants. Napoléon les vit s'écouler comme un fleuve, hommes, chevaux, tambours, drapeaux, et dans l'épreuve, sentant confusément revenir son remords, levant les mains au ciel, il dit « Mes soldats morts, moi vaincu, mon empire est brisé comme verre. Est-ce le châtiment, cette fois, Dieu sévère ?» Alors, parmi les cris, les rumeurs, le canon, il entendit la voix qui lui répondait « Non ». Voilà, j'espère que vous aurez apprécié, c'est un magnifique poème.
vraiment avec toute le souffle, la verve de Hugo, c'est absolument splendide. Et c'est donc un poème, vous l'avez compris, qui retrace effectivement cet affrontement effroyable qui eut lieu entre les troupes françaises et puis bien sûr les troupes de la coalition, les Anglais, les Allemands, sur ce plateau belge, pas très très loin de Bruxelles, qui n'était pas exactement Waterloo, mais qui est devenu Waterloo pour l'histoire. Et voilà, c'est ce qui fait qu'il y a effectivement une gare Waterloo en Angleterre et que nous avons préféré celle d'Austerlitz à Paris. Je vous remercie de m'avoir écouté jusqu'au bout, parce que c'était un poème très long, et je vous retrouve très vite pour un nouvel hashtag Un jour un poème. J'espère que vous avez aimé. Très belle journée.